Para mí. No voy a poner. No quiero, no. ¿Cuánto les costó el SIC? 180. ¿Cuánto? El hit. Ay, Silvio. ¿A quién está mirando? Vamos por la. Le enseña. Ay, sí, de verdad. Ah, no, de veras. No, bórralo. No. Ya bien enseña. ¿Que lo borres? No sé, pero está bien buena. Dice, le digo, ¿conoces a su esposa del España? No sé, pero pinche vieja está re buena. ¿Te viste pinche pelos? No, yo solo digo lo que veo. Digan salud, a ver. Dice que su novia está más o menos. Que todavía no. A ver, digan salud. Que se parece a la Estela. Que digan salud. Pero está pasable. Está pasable. Digan salud, a ver. Timbre, ¿no? No, dice, ¿cómo dijo? ¿Quién es su novia, güey? No está tan mal, como que... Vero, ¿Quién es su novia? ¿Quién es su novia? saluda. No, ¿Toño? no. Saluda. ¿Mi novia? ¿Qué que saluden? Ah, la María, güey. La del D o de la... ¿Qué, no? Estoy grabando, ¿eh? Ah, sí. algo así. ¿La de tercero? Ajá. Ah, esa fue mi ex novia. Ah, míralo bien, pinche Casanova, el pelos. Qué bien, papi. No era que los pelos son de grapa, güey. ¿Cuál María? La morita, güey. Por eso va en tercero, ¿no? No, güey, ya el primero. Ah, sí. Voy. Tía, hoy es amanecer. Bueno, usted, pero Vero no se quiere ir. No se acaba su cerveza. Nada más se acabe la botella. Sí, nada más. Vero, te vas a dejar las dos botellas. Chucho. Chucho. Sí, era el plan, mi mamá venía por mí, no las llevó. Entre las dos. Era un complot.